Election Commission ni faisingti by election khlaijak nai hani saklaijak mani yagolo keboke bodol shlayu keboke bodol tongui chukli sugu omahai mangno thungrongo nukjak tongsu tabu Tipra Motha ni batini rokam batai rejaklia by election abonatui Lukurokni bisingo kwbang mano urnanglaijak abonatui no koglam shalai kogrokbo chaplaijak kha salkisa sekango CPIM Congress tei Tipra Motha kthalai kok chaplai mani mangpili salkisa sekango na nukjak mani amang pilibai Lukurokni bisingo kwbang mano kok swngmung kasamani fia tini taisa haino hai tei kaisa mangpili kasai phaijao by election na tui kok chaplainani bagui CPIM Congress ti Tipra Motha rok kthalai achuk lai tongmani mangpili nungjak firka CPIM ni tangphang Jitendra Chaudhary ni habanogo mangpilio tongbai kha LOP Onimus Debbarma Congress ni President Ashish Kumar Saha tei Tipra Motha ni President Vijay Kumar Rangkholno khoboi Mebar Kumar Jomatia tei CPIM tangphang Jitendra Chaudhary no khoboi juda juda adong rok